Үтүү күнүнөн күндү истечилер, көрөчүлөр Хигит Тайм Аус партийне бирини көрө исте олорогут. Де бүгүн биги кепсетер тема бүттен быйыл булганы улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин быйыл балаган ыйын 5 күнүгөр тогон саханты олар тирабиде тогон саха болар ол улахан юбилей көрсө биги бу студияга Дмитрий Петрович Коркин билдер итилдечилерин ыңырды бут ол курдук олимпийский чемпион Павел Павлович Пениген келген Лорор Европа и Китагуллях чемпиона Василий Николаевич Гоголеп, он на де Советского Союза спорта мастера, бо Кюстях Терьячи, Михаил Егорович, друзья на Крен Лорор. Ютюк, нен? Дере, тон, краток были нереха, дере, чаттер, тон, Коркин, истинный ребенок, дере, улу, Коркин, да, Коркин, барана не тебе, улу, Коркин, улу, Коркин, улу, Антон, кине хайдах кевити, кине хайдах, бо, пастыка, харты ларын сала абытай, тусту эгетигер, онна тон, хайдах бұлақтык, хандық условия кене үллі бітей, түхі мастер итен тахар бітай, оны барытын бекене олығын, чуға жонларын хырда тияқпыт, онын бит часустата беге бұ Дмитрий Петрович Коркин туынан кепсет яқпыт, ағастык, онна тон бұ ақты күлді болар бұлай бит чахабы, онынтан әлбәғі білеқыт, әлбәғі көрекіт, беге тәрін әбет. Дмитрий Петрович Коркин туынан кепсер болдаға кене балағаны түгінші 900 сүрбағы сылдаққа. Балағаны ең 5 күнігер чүріпчі күтанағар түрі әбіті. Онына кене 6 сағығыр де, 6 сағығыр түгірік тұлайық қалар. Онына өттен бұл аймақтарығыр етелілер. Онына өттен кене Ленинградтағы пет институтқа берінен ол онына де саңбаға кене спор мастері кандидат болар, көңірті студент түгін білер, онына бұл түрәбіт ұлы ғығар кәлін бұл көңірті студену сайындаран барар. Жәрі тұлы бейге күнді ғылжыттар бітігір беребіт. Бастан Папалыш, Михаил Егорович. Михаил Егорович, жәрі кәпсәрі. Жәрі бастықы қардыларын оңырлылыр көрті, ихи бартын оны көрі әжі бүкіт, бартын білі әжі бүкіт. Кені қайдақ кейетей, онына Хайдах хагалам бутай, бұл тусту хайдыта, бастыға хардылара. Онтан мен үйкені мәрін әкеті олайым де. Оны наға оңдық, кені үлі тақымдаған барытын білемін дейір. Сыға болу, тоға дейдеқа үйкені оттан үйрен бүтірен кәлі бүйін алты қылттан олар тұманына тусту хайдыға сәпті бүйінне құрғып үйріне үлі дейір. Онына үлінгір аққа, білінгіне сампетер бүгі үйрені хайдыған, кені сампынан жақтым бұд, онына те Қағыттарға әйін кенеге аға кандидат әтедеген сұры елдің. Өтшілігі кандидатын зуаны қоқ. Оны тұшына қанның өзір әтті ағын әйін мұманның тен әтіргі қалық. Оғына маң кене қоғырыттан ұжы білімді ақты өтті болан кәлелілер. Оны өтшілігі үрмәсі, тенгір өріп, үскірәбейін. Оны кене боланы Абрамап, үдеған Онтан бігі олар ашылар ол деймізе бізіребіш арибы тұшқолығыты үйірімі жам олақ бітті. Онан бігі переменіне кені үйкіз пакалинеті тұстықтар болуқ бұдың сөп. Бастық пакалинеті бігіңі салтоны сылдарды аққа. Онан мен бұры сәті яқпым арым кені бұ көріңі таба өйтден ұлаққан полковдес күддік стратег. Онына стратегіндің таба тұрғарын үлішінәш авторитет болан ұлақан сетейіне хедеспекке болан. Тәнте бәқтік сұриялар, бәқтік әтәлілер. Онына бі хестепі таны Димитей Бетіребес әте спортивный школаға қолығыр әппетті барытта құқуын. Завыш та бар, ұшықтал директор да бар. Онтан кәлінте бергілілі әңкірді қа қолығыр спор министердерімі Дебеде бізіребіш тұқ дебетінен сыңдалдар еді. Асын бұ ола баралы дедаптырына өзі ұспор комитет мүресетелілері Алексей Семой Бановистағыны, Алексей Апарасий Горовичістағыны қолу бір кені тұқ дейін бардын толғарылыр оны көмелі сатылдар еді. Кені болғаны Дмитрий Петрович ожылуынға бұл нөштет ұлығын литературатын өріп бетеде. Оны тағанан кені бұл тұстуға жарықтыра бет. Оны өттен чүріпчіге ме хаты кәлінде. 12 километрді ахірге хаты кәлін. Неге лағы үшті хаты кәлі рәбет. Оны тұстуыны ме жарықтырды.
Onu çorak çekelen ileriye gitti. Hama elbaktik kent ona hori bir ki kim posnika var, Kostin Sergeyevich. Kini aktar o senen eti hıllarga dim türesi eti var, süy süy bekçe eder içe sıcalar etedi. Onlar bollağına o bu köntü süyden, tuy den intriye gankelenler yarıktan alırlar. Onlardan kemer küyüskü bıraktıran, kemere sılaya, odduk sığa apsiyat barar bollağdi. Olihin kini o yolunga çorapçıya yarıktır. Ondan tokuydan maran o Спартнер школыны 6969 ла кастаран үлөтөк сүйдө булар нактык салынган бара. Оргондордон комиян. Таланда олор көрөн иштен. Онтон же бейде буманны гүлләтәккә көтүк тавсити олор техникалар сайдар о сенен кеһи улахан туу ситени ситен сөбеттен эгәхана кире. Иприбыя советского войска парпасинальная спортивная школа на Астрар. Ондук денте суугат. Ондук оогат эже. Ону мен Союз дине министр Шаарин кытта кастыда кепседе жибутен Николай Иванович Шаарин итекенлерге димди бүтүрө кытта Санкт-Петербургга ола туруп рукне дине раки бир көрөм иттер. Ону менен те чөрөпчүлөргө кемигер үйрөк министр Николай Иванович Шаарин поддержкалабыт. Onu yapıda mekigoruz, biriki hılla açıp duvar çorapkini okulun trenatiyen gider etibit. Spartine dentalı kilitler beter etedi. Ondan kalan Arman Dimitri yaptı olimpiyska şampiyon bottingen nede idanlar ya Spartine okulu diye açıp ekiler buldu. Olatı biri Dimitri bitiriyor bu duşu onca sulus inine kolur manlık talana olur mu inya ispizinin okulun ruhu hep dinkine amastan yarak davet. Kine Dimitri Petrovich olur Allah ona tuhaf da haydelik bulay. Tuz tuğ inin bir bet dediğim gibi hayınlar bulay. Tuhaf da hoca dene. Cebi barda bir ete hagalan hayan sayınların barar bulay. Kolabora bilgin bir yaka kömür tuz tu bastı günü verdi ak spor körüngü diye respublika diye. Kolabora kine onu sakal davataga bollar kine onu oğulları oğuy bataga bollar bilgin bahar atın körüngünden bir cırtın hacı bulup bulay diye. Tuz tu bir yaka haydi o adam. Onu hala cekirdik bir yaka çugas körüngü. Bir yaka bulur bulur gitte kapsakay körüngü var bulay diye. Bulur bulur gitten diye. Onu bu tuz tuğa çugas diyen kine sayınlar bulay diye. Kömür tuz tuğunu diye. Onunla bilgin Tustu bilgin bir ha tustu bula da ana olar da kine oğ tahcik ki oğ barbar ki niketiller bilgin kolbar tustu kter bardı kahan kahan baralların bardı niketiye geldiler oğ tustu ne olur olur bir ha kahan olur da onu sıpat tustu haydi de hem to ki dim diye bir biz stratejik bu bu olur kredekten yer kita takka bu haydi var edin kine o tokuydan tokuydan tala elbette gönül bitti dim diye bir biz ben de daha nuğu sabdanga daha ne Onu kendi doydurtuğu takan varın dersi, o çırak çeşirine şkolatı astıran varın dersi, met okuydan varın, bu köl ne güya, o da baltıra kilometre daha geteyik ki astırar. Birin onun kuzasına ispikini, ikihine mullanı boğulur, bir iki olur onlar, kanına da var, batına toku tüstüne gerektanlar diye. Onun için köle devetler, tansıla batına, karamatına hırtına diye astırar. Kendi bulanı tetim nehti kakılat ağacı, onu bulanı bu kor, tugun da kor diyor, kakılır, süs, 15 Советский Союз мастерын итерди. 12 народтар экенин акласта спорт мастер. Уну 4 Советский Союз үтүрөх мастерын итер. Уну бу 500 чеке тынчынан ого тустуга барар булар. Тустуга характер маяр, тустуна жертен ол жана жандар билген даган кени берип оголора билген даган тренерди үлүлүк хам сыга жалдарды. Кени жалдын халкы жалдар. Уну тустууну кени Улухан Таханга тарындага деп. Улухан Таханга уну бейт студияны уже өтүктүр бастыр болуп тустуктары Kini bollana bu kelin yeter ete hıttan. Hege kistilen masterdır gitti. Onu bollana bu kelin üyere bitiren maran tokuydan gıdaka akaryüse bihi iki seri ziraatine tiyen maran mut. Lüboy sörünü üspülükele gitti yer bollak gitti. Bu Pavellak, Ukrayna'a, Şistokop'tak, Belorusya'a, Turoyap'ta, Leningrad'a, Bihge Sirene Azia'a, Şamayap'ta, Gürüzya'a. İki seri ziraatine maran mut, Gürüzya'a zborundayın. Уже икки болан маран мут коловор бәби сөйүнө өспөкөлөр битиге о мастерде барылыгын көйтөлү бут. Улады беги бу чөрөпчү спортнош котын битирен баран бут пасти мастер уруен нах жондор тие бут. Ток ток мумус сок. Улады онто үрөн аман примен дейдин бит өз котын аспы боллагын икки кыл не 53 жылдан уже пасти мастер мастер болгон. Онду күчтүрүп берем нах. Onu bilen küs küs kebilen yeri. Dere pal pal iş. Dere elmiyetun kini bir hamı kent tutar kini tabullandı. Kini
2 олимпийский чемпион, и Петр Олартон бидестер ән болған, деген онтон, білген қолыбыра 3 олимпийген, Александр Иванов, Роман Дмитриев, Павел Пенегин, дедетлер даны, бұл көркен етілдәчілер ден, бігегенар, ұлына бұд, онды білевет, дәрі, Дмитрий Петрович қайдақ кегедей, ән бән хана. Кәргені тоқ, алтын, алтын, алтын уже білевін. Нехай етел жақ бітті, өз неқ бітті. Еті үші бағады Михаил Егорович әтті. Бастақынан кені ағала бітті. Тустудиян ағар егер әтті. Аты елгеме айды бар әтті. Ол барта самоушқа көді әтті. Бүтін еті тусту айды әттігер онына білбәттер дағыны болды. Күңіл тустудиян туын. Оны кені сақайыр тілінер бет, оны сағыла бет, тарттан бидестер болар. Оны кені үсі өттенше 964 сылаққа сексі күді қағылы үйден, өзі Токио Олимпиада барар. Туризм бөтінен барар, оны ұстар бардың бары. Барды ұстар, қайдақтар финалларын тоқтырында? Оны бұл ақырия барды ұстықтар білер болады. Оны қақырат бияқы арасия құрақ дейті бар, көтке өт бастыр. Қасты кеймеселер, оны бәйті жақты жер. Оны кені тәңден құрам баран, бейі ғуаттар бұл саға ғуаттар маңында да тұстықтырын өбіт демен ең қадар. Хақы оғыту саға тұстығы олимпиадаға күнгі күттен өбіт дейін. Оны күште ханалақ әргілден қадар. Оны қаз бейді ұстығы тұғын барды мұнды бейға көтерді. Отытты өкіні ол әрі ұстығы механическая была чалдырған. Он нүкті білеуеті өт, он нүкті аналистыр еті. Онын кені бұл бияқы ақыларға еті дұлған элітаты сете еті, бір кейті еті еті. Оны тұстуыны тағыр еті кені творческі біледі, оны нөңіште подходта құлдайын. Оны емені таваты кені, таваты көйден бұл сақалар бейгі тоқпынан кейік бұты өйтен. Түрген бітінен, күйіс бітінен, ұмсөтен, тұран әтақтаған, қаны приемнаны қайдақ стилінен тұстыр. Күйісте қорып бітін кені, кем қайын табай дөн, оны бейқат сөпті ғашып қоны бер біті. Олен бей үлді әттүргені тақсы өппітті. Сөп, Папалыш, білген күлгіз рекламы тоқта болғы бара бұд, онтан де бұ бейқар еңкелерін, бейқар е Күнді істәчілер, күнді көрәчілер, бігігі таймау спортында беріне көрі істелір ұғыт. Бүгін бігігі ұлу тренер, ұлу тұсту тренері Дмитрий Петрович Коркин тұғынан кәпсістелір ұғыт, кені бойыл тұғыған сағын тұлықтады. Дәрәттін тұғы бігігі Василий Николаевичке бері қайынды. Василий Николаевич Гоголеп бірімі бастың кені ителләчті болар, оныттан Дмитрий Петрович детігер олыран, кені оғатын күрдік, хандыр кейті Василий Николаевич болар, онанже әйгіттен істеқпетін бағара бұд, кені қайдақ кейті, осына қайдақ өлі жүреті, жарыққа, оларға сұйғаны қайдақ әді. Онта әйті, Ленинградты бітірен кәлім бұран, жылымғын үйден жүріпте кәлін. Средняя школа, школа ган секция пыта. Ол кәнеттен мен бес састақ бар. Чүріпте средняя школа кәлін әме тренер бұхытын өлелепті. Ол біреме бейе қолыр бұта. Мен ағамын күтті кені чүріпті көттен бейгі өзгі өттіндар. Оны бейгі чүріпті көхір өтігер болуңға кейден өтті бұттыра. Оны тұн кені бұлыңға нашаңыз қолыны бітерін тақсамыран маңынан салғы тұрғыш қолай өндәй. Екі қыл күтті бейе қалырын үлләбітеті 1936-1937 сылдаққа Олимпиада Токио баран қалбіте. Ол кәлем баран тұн запис болғаны ұғылан ағылбып бұлады. Оны бір қос қолырыр боламыд кеғе ұлаттар кәлімдер запис көрілдерді. Чонтон екі қыл күтті боламыран Чүріптегі интернат школа тақсан, де оғыл спортивен школы тұнасып әді. Қолы бұраттан мен
санех паратан кене рукко Преображенская книгалерин вонна тугу тусту книгатен эдбамуннерет эте. Ол оно сүддяхты ұрытар ағар онтан сағалаған бейте бүрінен бейін ипіте дейханады. Онтан бейге қолуыра мен төрдес қаластан Чурупчата ол спортивный школа түйіремі болақ біна. Төрдес қаластан үйіремінде? Төрдес қаластан. Оны өбі дерек бәділі. Оны өбі дерек мұрамын екі қыл өсі қаламын Чурупчулі ләбдім. Онтан Димитий Петрович Коркин шығырсым ағылды етгер әтті-әтті Аллаға Дегосқайға көрін керетер алына керісті бір. Қалуыра бейхан ұғы төнкет 35 Аллаға бітер бір болақ біна. Еті кәнеттен қалуыра әттің алтта, әттің сәтті, әттің ағыс сылдарға тұн. Бұ Михаил Дегулевіз дұрызиянап институты бітерен кәлін манына Спартак орсысты болы әлі әбді үстіруктарынан. Ол бұ кіне салай етіна бі әдбақ құрақты елерге жүріп бұ спорт. Это все совместно турнирдерга. Он на спорт мастерн талар бупут. Он атан бие кадюне бу михай дюреску лука махталлах патиях пиде нада. Он атан Дмитрий Петрович кадюкине дигнах патриот. Он атан бу тустуга эльбах энциклопедине корен бейте виретен бейте. Бейтен хайнер хайдер булади. Он бейте дигнах айлхаттан айдарылағы бітте қанады. Қолуыра тетігінші 1972 жылға Олимпиада Араман Димитриев бастыр. 1976 жылға үс Олимпиада тақсар. Ол тақсы бұдың кәнеттенде сүддеқті өрбіде. Қолуыра дейік тақпын Олимпиада үс сағы тақын үрігөйдеқті күтті бұдығар. Онтон дейірілін әттің әтті жылға бұл қорақы керемінен кейді ай. Бәм ол аптырым тағыз тақтыра дейді. Өрі көтіп өтіп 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 Қаратық кегінен, ға. Үлдің әдер бұлай, үйрі әдер бұлай. Ға, үйрі. Мұнда қанат кеуі. Онан бітер. Сөп, на, интерейін әде. Бейхе, істәшілер бөз көрәшет бүкітті әлдар. Істехайын, алу. Алло, дұрабылырон. Ға, дұрабылырон. Усалдан деп шүніттен Афнасия Егорь Егорович деймі. Үйтігін. Бұл, Олықан тұстықта бүтін Эпизде такы бит кетмени китгечтен я аделибен. Онна манна кеме итулак бун. Колобурты би тустуктар бу билген онна манна такан тусталлар дисе. Сиздиеттен я этилер бала бары бейлер тустукта акчан буллаги. Би буллагана алык туактанлары буланмат ите нар белестер эң кодду тустунан жарыктан ма жоннор государство балар буланмат олору кетте дуга бадда хамма бебит тустукта бутун онтан тохунларамат Кенелер ата суала кенелерде тұстықтыра бұла бігені бұл өтілі бұл. Аха, шөп. Аха, шөп. Өйді, өйді, өйді. Күнді үстәшілер күнді көрәш. Бігім анна, бұл Дмитрий Петрович Коркин тұхына кәпсалар ол біремемет олыс ұғым, оның тұханнақ үйтілері бері кетін көтті әбіт. Біремені бар ағаққағы, атында кәпсатилер бұл ұқтыра, аныскі эфидерге ол Аха, сөп, ота халғы кәпсатар бұл ұқпытты, барыстығына көтті көтті әбіт, бігімін ол баға кәпсі кәпті нәді. Итинне мен кате би кумарым. Демин деп дөрес манна кирем маран. Кулу хәтту алты Аллаха. Бу арман саша Павел тақыттыңна бишигез зал бар би бир булак битти. Онна мен мохан гоша төгөл кеден кини хори хаҗирете. Нунар бес автобуска аргыста хаҗирете бит. Ону кине тарата. Бу ага 10 сылга Павел онна арман каяны киреле дирете. Онтан ол кенте мулланы те бойко дим опытынген наттан кене та аун төс лаха болади о аун төс лаха болланы мехим бир мен отым тус вахтара дим бу васиер энерета сабанген кими хай энерета румангер энерета унынген кинник хиннник задачи туроран осенен уже конкретно тохтурета тус вахтара дим буланнерита о он Береде олох хиддирете, онна дергы каяннааны тутухнырете, обойондарын көрі хиддирете. Оны гетті кәлін, ол дебдебедіргі түлілі хиддян көтті аққа, чорапчыға қолы бұр,
Yerine hatta bu kurakti huak bollağına, Respublika kurakti huak bollağına, kini bete mi spor şkola tuğunu oraydı, kurakti hiden. Onun oğları var, o kurakti hi teriyen, hayanlağını obyumun ıldırır edi. Onunla kolu var, Aysan'ı bunu Soyuz'ka bastağın var, gelen yüzeye kirbeteğen bete kuru attaçı, ondan hatta onu tosillaka Арманова моя Ганя, Севескую из каких сполам марене, мне вчера через партнер школа, курах техити говорит мне, то есть что хайст волан хамбита. Улата холобур, Александр Бунок кудок, Гаврил Дмитриев кудок, там улата он чеки хвар был лади. Кимали не чалы, кимаш кудан каяр, он нагина холобур. И то школа хотя кудок уровень на итненки асенка гир был лади. Он на кине курах техити на буемон хими илдра хадер, он на Hed ne diye bir dere hınyeter onunla altı günde kuruk barıta sıvakka. Tıs vata sıvakka. Yarın bir tüyü kayanda sıvakka var bu olan. Onunla periyomu halka kadda üreter. Periyomu ayak teyce onunla olca par, oca olga partilerin diyen var bu olan. Oğlan ne gün. Oğlan hılayan dağını halkan da kalan ne gün. Onunla tan gene uzu nuşna патваттан үртер эви булади. Аны жиктеде ген этан ден, бу кини хаҗар тамыл олар бары хатырга менен мастер булалар дигенде. Аны союз мастер булар уру уру бер хан булар батта. Анан булганда кеттик бетеме кеттик уят айдырлах тренер битте. Беха истачы бит кырачы бит кетти хар. Алло. Алло. Адыра булар. Кой дыраба. Эге студияка бир жеттер булар нар дилебен. Мен хованете Михаил Дурьянов, кай, вон агдебин кедерген мына. Бу урукка товары, автон автон хеттона хилларда катавары тасбир кем. Хитер хитер мен айтам, короче, этерер Михаилга. Бу жим ийди. Стестеврар. Михаил Дурова. Дурова кими? А, бу жим, бу жим. Тут вакка, уйлеп токкой, уйлер бизда кемета. Бара хеде бир Спартак, вообщества. Оно, оно бы ордохле винкен мен ингита бил. Пакшеке, короче, эче такал бак. Кашта кине бак болта, оно агасы бирге. Юкай. Ти кимен мехе кен типеден лар мен бил. Эр кунер кекел дахан ингитамай. Хеп, эде атем, ми хади якеле. Хеп, че. А шахалгы ютуна лабат, алу. Это кунен. Эте кунен, уй бантын атай. Ала бетимеле. Дере. Пала палас пинигин бе. Беккеден билан бу Korkun diye ulu kehten, spasmanda bari bilenler, metro bu vapuraslar, bile atına atatırga, üyetetirga, dünya bir spetros ulu korkun diye bu Allah fırına tostuklar atıra, maralara atanar balığa neten eti, minnet bir proyek var bari hatta. Kıraptistan, beştahalı korkun atan, olimpiske sol diye atın bir daha fırına, çok par kandita atır, çok par mahsatlar atır barata, aralı çıkıştan, çok da beştahay, sol, İki kötü bir tabi olsa mahsatlar, tuzluklar kadar tahtır ahtır hırıldan taksiyat dağıydı. O da ondan küşke turu sokalardı. Doğru yeter ki korkun ahtı diye indi at, kanlı kelbet at. İndi bildiri verirler at, indi yana akıdayı. Şöp, gene doğuk tehanı gidiyin, doğuktan yeter diye. Şöp çıttın, beste akıllı korkun transatla yanıttan diye. Ulan daha çok dikkat edin, bak sen hayda kıygın. Naraciye istemin, şu bu prosta bitirgin. Söyleyin. İti idiyenimin ikiliminin padiş kalbın toyaka bilgi vaydar bu toçol gümün oğa bulam diye. Zerkler hatta buna besteyaktan çöpçeyle hadi var bittira. Kırak teyitte kalan bana çol gümün oğa olmalı tak bulla diye. Transport hacivat ona iki konan nukas tokanu havan diye bittira. İgir kudurya hapse onunla Roman Dimitrov'un var ete Semen Morpunov Че онта тасоо онно хаман ти битре. Итинге бирөтүнүн ти эки төтүнүн булана ити мастадан да кандидаттан да анын аны кинеха чилеп тоолор барларын итинге хуруян портретен ян кыйр боло долхан пропаганда гуд бот тустуга. Тояха мөтүбү саты немете биз ойлуп коркум. Үчтө бу дата үйлөр токар барага. Onu yetiştirirken var tuttum artık bir ülkeye yapıp diyenemin. İti diyene min
Төбөр килдем. Кепсети хайда булган нуттан холгы көрүнө экпейт. Билингин турубудан туак бары. Дмитрий Петрович атынан. Ол курдук бул чөрөпчтөгү спорт школа бар, де? Спортивная школа. Спортивная школа кине атынан бар. Музей бар, де? Музей чөрөпчөгө музей бар, спортивный. Ул усса бар. Жок усса эт чөрөпчөгө, де? А, кине ал бут усса да. Ага. Сөп, ондон сөп бир хамы кен туттар туак бут, де? Бу Нороттор экенлагы турнир бар. Гран-при турнир, де? Хасыл ынталары. Оны сол, хасыр ырапта де бол. Бастан всероссийский тан, всесоюзный это бастан. Он там всероссийский тан международный бовт. Ага, она была... Княт, а еще тох беги, возрастенная премия. Премия бар. Премия бар. Оны таханан, бо Олимпийский рейл училище тан тахагар улухан памятника дурад, де? А, зал бар бы кинятнан. Кинятнан. Оны зал бар беми кинятнан. Уанна, бо, эми, чурапчыга, кине, осколатын атыга бюст тұрад, де? Сәп беге білеген қылғыз рекламы тоқта болға бара бұд, ол қанеттен кәпсәті ебітін салғық бұд, 32-00-616, 32-11-616 телефонларынан баяғыт ұйтылар ғытын, туғандаған ұйтылар ғытын бері қытын сәп. Күнді күрәтшілер, күнді үстәшілер, өсі түгіл үтіе күнінен еге тайм-аус партивінен беріне көрі істі алырға. Беге аға Сафир Гәуірлеудің 32-00-616, 32-11-616 телефондарынан бәяғыт ханалар ғытын, үйтілер ғытын бері қатын сөп. Бүгін беге ұлу тренер Дмитрий Петрович Коркин тұғынан ақта ханы олыра бұд. Беге қаманна Павел Павлович Пенеген, Василий Николаевич Гоголев, оны Михаил Егорович друзьяна кәлін, кене итилләтшілер кәлін олыра олылар. Де, оттан Дмитрий Петрович Коркин әлбәқ итерде әлбәқ кене тұғынан кенеге ғады аған білерлер кене бион алттар асағар олар бұта де көтік бұ Василий Николаевич әппетін көрді кене өәттін айдарылақ кене бияқ әлін бар бұта де қолы бұра ұлы жөндер әнді қылғасып кемге оларын барын барын баралдар де оның бұланы кене бияқа өсі де бағар үлілі біте болу өсі де күшкі хайындары біте болу оның кене бәт қылғас кеме егер бұ бияқа олыс қандағаны ұмнылу бат бұ тұқтыры үлені оңыран барды оның түкене бұ хақа нұротын үрдікі чөпчалға тағаран бұ саққа нұротын тұстыңнан білер болылар де қолы бұра алмағынан білерлер оны түгінен білерлер хақа әрін оны тұстыңнан білерлер тұстың болады ана қолы бұра Арман Дмитриев о Якутия дейді Павел Пенеген Якутия оның боланы күдік бігеге бұ хақа нұротын бұ арсарға атырды бұд бұ күдік омық бұғытына бігіне білінер болылар де тұстың үніне тұсту бір көріңінің өе, бір спорт көріңінің өе. Ондық ұлу кейіне беге қаян данымын ақты ханығы жақты ақпыт беге оғылар бұқай нағас кетчеттір бұл бәлі білі әжақты ақты. Мандық ұлу кейі беге оғылар насыпыт, мандық өлені үйтпөттен. Беге істәтші бі көрәтші бі көтті әр. Алло. Алло. А, дұра болырын. Қантар еді кетей. Дұра болырын. Бұл ана бұрттан. Мен мандық бұл бұрақты ақын әпте. Өте Дмитрий Петрович Коркин тұстуыны әртсер методикатын тұғынан тренердер каналлар литература тақсыбыта дөө дәне етабын. Сөп, мақтал. Жекөрдік Дмитрий Петрович Коркин ұраты методикалақты. Қайда құрдық біте, қайда құрдық сан оқтыра, тренажордыра, мағына, қайда қайда чиерте, кене? Қайда қайда чиерте, оны кенеге тақыбыл, пасуабе тақыбыта дөө, папалыш. Кене музейттен ған кене тоғынан, кене қаделі айтын научты үлелерін тоғынан құмырыңек бар керісіп көріп бұта. Оның аттан кене методиката өсі дағына үшкендік арылалек. Арылалек оның тарғатылалек. Чөрекші спортивный школыда экземпера оның тағарыр, оңға маған итіне настольный кене көндігі құрылу қанады. Итін үшін бұл пробе дейт мақтал еқі. Бен дөйділағым Дойдулақтар мана бұрындар, сасқылақтар. Өйде! Үрі қайылды ұлықтақтыры маратығыр әлінді болдың. Етін ашу вопроска қолыра, білеген бейтін тек әртік туаратыбы дейіп бөйіп. Қаратық әрі дәйтіне ұмынды бұд, ол ең бейгі тұсту бұд өрі қаратық атақтыр. Енді ақ тұсту хау мәккені қолын, прямой кейгі тиер қолын, онына кене методикатын оңырбыт, айбыт, оңына үлелебіт, тағырбыт кейі кені болар. Дінің күшті ақ ұлыты етін әтір. Оны әнәпетің үнтіқ үнті қылғас кәмге. Үнті қылғас кәмге. Үсі дағаны бұл кені оңырбыт тренерлердіра білген ұжы жәйді әнірілдер.
Bütün anda ödüyor da onu... Eti mürete ediyorlar diye. Amerikanistler de onları buldu. Eti korkunçkayası tiyenka diyen bari diye. Onu uga otak sağan battı mahanan. Ay iter bu otak babşim ben etinde ösatını gödüyün. Horakini imine tuttuğa tuttu. Tuhanıllar priyomlarına höptü. Her kamsanlarına onu höptak. Tınırırdır mahanan oğlan durur. Ondan cırktan durur. Onu köyüdür mıçınlara hayınları tınırırdır etler. Hangi bu çık hayınları hayınları? Kine stangı kine bol bakka, çürüğü kine bol bakka. İmine tuttuğa tuttular kamsalarına. Oğlu onu hep taktığı rolder kine aybıdı. Bileyen onu ödüğü keller güster. Bileyen tuttuğu onu benim bıçımdan hayınları kuduktur rolderinden doğan olur. Öyle bu ırgı kaç kalır kodakka oğlu onlar bıçımda bağlılar. Yine itilerçiler var. O stroydan durar bağlılar. İyi de kodakka diye. Oğlu plastiğinden ağır bu kodakka. Ama dinle dört et yapım var. Ben dinle bir türlü beskete mekanikte bıhtına hıdı bıhtım, fotoğrafta bıhtına hıdı bıhtım. Onda de altıdan Это алтуран саллаха не электрга хадирети бит. Уну баран тынны ба клубка этуага агат. Телекси агар булади. Уну кенттен ары кирен кадака туары мураш ту или кимере лекси агар куддук. Кене тугу ыян ке бихер кехе тугун Дерджаматын, оны биетті бүтін нақи егінен тан отымегіне ян көбі әр. Оны олан маны қасқыны олан көддір әр. Онтан тұрым олданы қолығыр, оға қадя жарқынданы қайттақ бүтінлер өз күлдірін көддір әр. Онтан тұғытап, бұл оғы дейіне бігәтін классик бұның ғыран, остуыр дөйті ғарыр оның. Етер өмекі жарқтан мұта бұ Бир болды дир. Нурбаттан келбете дир. Бу үчө бүтүнөн дир. Муну указкана не талыр. Онтан кеттүс дир. Онта якылып коле дине тагара. Эми Нурбаттан келбет барта бүтүн. Муну кө дөрөгөн наме указкана наняр. Бүтүнөн да паки. Бу кухам бүтүнөн дир. То. Да. Онтуга Италлар болла ди. Онун беге мантенне тренажерге жерктен уактар дир. Бу таалыз якылып дир. Муну Tuhaftan zalatta itallar bulurlar. Bu tuhaf ol, elbak üçüye bıçın bu batak da deyir. Koyu bıçınla tolmasını hıcallar deyir. Çoğustu davatta deyir. Ondan bir de Plotomay Piyacan'ı onunla Dimitriyam Ganya Bıratı bir de gittiyorum bir senye deyini. Emi de vardı bu katılığa. Onunla var duran emi bir Plotomay Piyacan'ı bulanı emi uhun senyegas. Onunla ilgiyle başlı topu var diye bulurlar deyir. Uhun senyegas bıçınlar da. Onunla emi o deyir emi baharam gerer. Bu kolu bu hame hep tabi çınlak diyor. Ondan kine gerçekten de ana bu kişi kudu bulu diye ma Dimitriyev Sinin'e yer. Bu kişi bulurun Jiganskiten kalbi de onun bu gerçekten de kişi tülün istiveka gerçekten de bu bütçinlere ne hayda alanlar bu tormastığı hıcalar diye. Onu bir deşse külemi tormastığın kosa hatta hıcalar. Onu vallaha Sinaları on yetenekli tüy. Onu dedi, ötkendi ki işte hava edecekten onu tutup bapakken kulakını bak bütçünün kaçadan tahar yoklu hava bittiğin kefret eller. Onun bütçün emi kolu bur kayanlağını gören gerçekten ıhtakın. Ne kadar bütçün hayınlar ıhtakın? Onu mine kaska döyettir etir barıları yöhetin sığınyak. Onu o barıtın ılan önüne duvar kohor vura hata. Ben ölü be timere kaç ettirim ya dokulat. Yeni ben de kören kaç ettim. O kendine mullahana o hani kine kötüre bit. Çünkü ne mire kanlar tegir anı da kanlar bol bütü ol. Ali leyip tak, kedi yip tak tostu bütün nemi kepsir. Dösü on tuğu bu zubuğu o. Onu beyete kepsir. Beyete tuğak bulga. Yürek ütü yürek tak pedagog bulga. Beyete nüçetil nüçetil. Nüçetil nüçetil. Oli hen kine beyete mi oğlarga sığında adım bulga. Uçutal kuduk sığında her bulga. Uçutal onu trener kuduk. Kine bafşı naha nalistir. O da yaka kas tostuğu baran kelbet oğa kine kabinete kiren kayanlağını kaca tostu bütün tuğuk primon ol bütün. Ханник приёмга баран колу кэттар бидин батын суруёр. Суруна жерди. Ону буллагына суйтарар. Ону суйтарарды. Суйтарар. Ол менен бир да себеп болдулар, ама эмне түрүп болдун? Тисти бар. Отчо тоңтур болду. Отчо болду. Ону баратын токту анализ деп өрөтөт. Токту суйага матен бар. Ханник приём колу бу биологиялык көтө бар жок бүтүн себеп дийет. Э, олсын тени кепсе деп отур бияка олок эрие туралар, ана хорок аяк кенелек ха. Алло. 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 А дара болорон хаттарды дигитей. Здорово, мы куда слетели, мы вас крепим. А, Итиген. А, друзья, на вкатим это. Это Алексей Спиридонович Шадрин, и Николай Иванович Шарин, в Астаке выпускник Тагесин, генерал Антон Дмитрий Петрович Коркин,
Ол тоны кинге урулды. Дүйел ол кинге урулды бар. Сазын тоны сурый бута. Онан болгона сазын сарын көркин Ленинградка кешени бизе бир жондорту бу сагыр деген сустуну тенип биттерген эти бу одороттолор бар. Онан болгона тажи көркин сарынга Николай Иванович кешен Алексей Спидонович сазыны же бугунтан кабинегенде Кеннен де школага директордун анасыгер комедияга келген экен. Мм, сөйтөт. Аха, мактал. Эсе бир изине иштеп атып, алло. Алло. А, дура, бадыр, кантерди дигити? Усалдан таратта. А, ийтиген. Алло. Истен ал робот. Дараба, дараба иштебит. Тката, бери мен толук. Ай калды. Баны кулайбыз. Михаил де көрөбүз, дарабаларын. Дарабалар. Бу канара эгине кетти бирге берин. Сәбәй байсеп сарабы. Исәбен. Сәбәй дә тибет. Итеген. Улаханна яха эгәрдә. Мухтал. Бу сафтыктан тустуны өрәтүрән бачаңы дәр сахасыры натырды җыргытыгар. Улахан эгәрдә булыктан. Сәбәй дә мухтал. Хм. Хм. Дә мухтал. Halkı var evet eti onu kuralarga ederçe takip edilen yapım var. Kine haydak eder. Tehen ama garate kolbra hem bir kolbra bu tehencen ona gerektir bu hadi. Ona hem bir melik oğullar bağlar, tulun istibet oğullar bağlar. Onu kine haydak hayır. Kontrol olur bir bardın. Mehar du haydak. Bu iddia çuna haydak hayır. Gere bu hal. El bakta gay. Bu var hay yaptım bu melikten de. Karago hadi hem bir oğul vardı melikti bu. Onu haydak kine sığınar tekin. Оттан халыбыра интернат школа үйерде келбеде ва эрдетен уже билек коркан кайдак токтаны. Аны бүтүрүш тем болдун аны кеге барта үчүн пу болан халар. Оттан деми деп бүтүрүш оор дерегендене айда мото болар. Сүйрүү кати тустаган бебеян кетте мелектигин. Оттан Demek ki bir türlü her gün buladı da muçuk bu var. Onu belki küçük ağır olarak buladı. Ondan bulana kalıbıra uruk hıttı bu tuvalar. Onu kendine ayak alıyanları varsa onu göre biter bulak. O yüzden sıratı uzay kalbi doğan uzay küs tuydu bu. Bu demek ki bir türlü uluğun tuvalı hıya bitti. Onun küsü var kutlanan alları bitti. Onun tahtağın. Басқа дәрдулар бұл үшірділер бұл ұнан мәтәйсілер Демитер бітір өз жоңы үйгін рәқпет етіқтірін әме тұқтан қалып. Онтын, арай бұрғы оңырды оңа, жақайда қынар екен, мәң ғарай? Бұты бұрғы оңырды ден бұрғы ұлтшылығы ұлыған бұрғы хуақ болар. Қол ұра, кем ұрғы көт үтәйін ден бар бұлын сәп, өтіген қалан. Оны ұлыған бұрғы хуақ. Ота қол ұра, бұл кем Тоқсыз класқа келемін, үш сынаны көт жүре бітеті. Үш доллардан тройка ұстар деген. Ана ол бүгі күшігін өріне оқ. Қайда қана өте дейбден екі ғыл 90-10 класқа қашығардатын онын тоқта өте. Аттестат бірдерін үйпілі. Үрілі тәнде. Оны өте өте көрір өбіт. Бүгі ол оқан үйрегі оқ кейі болу. Адар онығынан ару болсай болар Құлақтығы болады дағына де, сөйбе ама қайттақ берерін, бігі көлгіз рекламны тоқтобы кәнттен істияқпет, бірдіқпет, де құлақтығы болады дағына, сөйбені қайттақ берері. Құлғытыр өтті өбетер, а жоғыларын барды кәпсейді. Оны бігі 2 минута кәнттен бірдіқпет, бігінің табиғы болуын қанадар атыман. Эсе түгел, өнер-өнерге, эхеге таймау спортының беріне көрі, эсіпталар ғат бүгін бүгі ұлу тренер Дмитрий Петрович Коркин тұбынан кәпсетелар ғабуд, ақтаханы ғалар ғабуд. Сөйіп атты бүйіқамын ұйыпыттара де, шағадырын өңелерін тұғынан Дмитрий Петрович Коркинға бастан сағыл ергер, оны ол тұғынан. Михаил Борис. Тәтеп бетім, манна Николай Баныш шағарын күйіскі поддержкалабы тедейін, онтан чүрапчы олдаттан бұй үскі хенеті қалуқынады, Спидинович Шадрин, Константин Кейс Постников, он не видит через куртки. Он на лоптах, голова салая, партийной, он не сполком, где был ряды. Он ты с тобой поддержка на тете школы, на тахандах ты ряди. Не видит через вилетин, раха толкует, да, к
Кадикта бу хапта делана яртна гердиен. Блин, дип дип тес поддержка лах пола. Бу а эвескуй чемпионнары, олимпийский чемпионнары и тан та дади. Он дон табай дон на бары комлян вилян та хабт. У школалары. Мм. Сәр җәре маңа пеппетте, дә күрәктеге кемегер. Күрәктеге кемегер олох тиңә ана капсы бултырыр. Кая маны дәбастыгы мәсенә бу җәһәр бултырыр. Ол нәҗә мунны колоран дә тохтау бирәме дә. Хәт тох сүбәне аманы бирәле тә. Холобра кине хәт дәгә дә. Хәт тох сүбәне бир. Дәле Василий Николаевич. Ә бәхтә инде сүбәме бирү булта ан яха. Отын холобра бихне дәттән белем ди була. Мм. Холобра күрәктеге барар битер. Белем ок инде пәтә. Кепсетен белер дие, барт көрөн дие. О, директор, директор мен уже белем болуп жүрөн олор керек. Хм. Онто белеме хоччондору эсе калларын белем нер. Хм. Онто кини колобор эдеттен этерете колобор чолорго даны күрөктеги болдур элбек. Хм. Ону болла кини этерете хоччоларга токтаман, беринимен. Хм. Төйде балыдын римине кыйык тахыт. Хм. Колобра. Бир тевер дик бакта. Бала та болгона эн бир ик кочкодан колобра сабыр ер болгона бала ялдар ке. Хм. Онтон колобра гончулу чкунан ямна кайр болгона эн химир кайган. Хм. Онтон кене колобра дерктан колобра би союз борна ер баран катачуй байтык. Аздырбинес бурга жер көтүп жерди. Не? Хм. Аны холобура кинге хабылана бу Каргандан нигер 4-5 парыны тохтан директ атаны. Онда улганды бустар деп айт. Хм. Мунатан кини өтө көрөр. Бу жерде ноорус калгандар анын карта кинге тахканган же. Хм. Оботар бүгенген тыга үтөлөр инде. Хм. Ата курак тиге мегер. Онто холобура сөлү бу директтан ма кийин холобура бир кез борунан ки жой болбат яхнада. Холобура сөлү бу директтан ки жин мир круг белем болар. Хм. Оно холобура 15 күн күннөх сборга директтар болгон ан холобура чемпионат Европа ду чемпионат мира ду кыттар болгон ан токуда вакыт. Бу чемпионат мира кыттары жеп эбетер Европа кыттары жеп. Жарыстан бұлғылы жарыстан ұқтақын. Бен организмдің бен біл ұқтақын. Төхінін, қолыбыры төхінінін бағаштақ болдықына сөйбен бірі қынаны бейді. Жоны қайыр кіна. Онында бір үрөбен оларақ аллақына үрөбінің ұлы аппас. Оның бейгі бұл білігіне көліне құрықтар ке жарыстан мақыры үрдік сетейін естіяқтар марылар. Оны қолыбыры әлбақ өлігінің әлбақтік Көлөгүн токтохуна үлүлө такына сикиги келерет. Хм. Жон урунунтан эн өсүк үскөлөрдөн акына. Хм. Анта Дмитрий Петрович Коркин мунантан куроктеги холобро дөрөгүтүнөн туук болгон наа брачы табак. Хм. Ол гана мынан ага хыр так эт бу хана тушта нере болдуру холобро чемпионат Европа, чемпионат мира баран көрдөрөт. Хм. Холобро бихи Сеттон Бесулдаха Санкт-Петербурга чемпионы көрбек бит. Эттон Алтанлаха чемпионы мирыны көрбек бит. Эпте, Минскайге. Психологическая білем нер была? Білем нер. Олары бихи Михаил Кажин кенеген болама бар бигге хакамыд ол. Барам киня дю хэрэнеген нэн. Эй, хэрэгот ди. Эй, чик ти бағай ди. Лилетер ам нэм мир. Лилетер ди. Курахты хи тыгнын яха тия дэатил бұл дай. Бандык курахты. Сиен бара сухай бақтарын көддік ди. Бандык. Онатын білген санандақ біне хорок оғыларға хүйдда олақан түгі ұрбуды бит. Бұлан. Ол хороктор болуна каян кыдык хүйдда данайда бауылаттар балдарды. Хитэ тақсуака қалбыт тұра, дейхпен барын өтті. Оны түн, қолыбыра педагог, оны түн психолог, ұлықан психолог өбіт дейхін. Көдік кені, кені кәтін ақтаққа, кені туғынан ақтығылар ақтаққа, көдік кені, көдік ұрақты кеге бітті. Ұрақты кеге, оны әлбі қаңата хоқ, оны ирдебілләк ғана мәнде, ирдебілләк. Ирдебілләк, ол ғана мұна мұна бейі болдың білейін, қолыбыра олар қатыраттан құттан алар. Қайдары баран күру көйе жер көтті қанан алар. Оны қолыбыра олар жарықтан баранған, қолыбыра жарықтан мақа жаңғынды жарықтан жарықтан баран қатырын тұстыспа болар. Оның Дмитрий Петрович әдер
Эй, куттамака барыңы туһна кытна. Оны күшкө кайбатаң атымны үлеп. Оны тәм бир туго килдерер холбура. Эйге бәккәндер бу лапака бу рәхәт бидер ошкунан кәттер рәхәт. Булыр булалым нар җоннуры клека хаятандар калачатдар кирендерләр өлесүе кисәләр. Эй бәккәт. Тоқтаны күттен айықтар. Күттен айықтар. Құттыр ұттан күттен айман кейсен ең. Тоқ бар күттен кейсен ең. Бұл бұлағына, бұл интернеттен мен, бұл ұлу Иван Ерген ақтыдыптан, бұлатадан айықпын бағарауын, екеті бұлда олимпийский чемпион Иван Ерген мандық ақтыбыт Дмитрий Петрович туғынан. Тоқ депкені, ол жарын ең бартын әддеп бәді білі әдеріп Он кем был на манете Ахтаровит. Я много думал о жизни Дмитрия Петровича Коркина здесь. Все-таки удивительно много может даже один человек, если он одержим своим делом, своей мечтой. Сердце сжималось от боли при мысли, что очень мало лет было отпущено Дмитрию Петровичу. Тяжкая неизлечимая болезнь настигла его. Он знал о ней и все сокрушался, что некому передать дело своей жизни. Больным переехал в Якутск, тренировал детей, насколько хватало сил, и все присматривался, кого оставить своим преемником. Вот так, не бейтин, билитин, барт, а там кем я харахал, он был батин билер был, бейт, аде, он кем я харахал, да, рахата, вот. Оно бартын бұл чугас доғаттыра улу жандар бары біле әдіп тәрәбет. Оно қолы бұра, оно кейіне кенекөл дүр етеді, оно кемей қалдыр ата бұл бәйтін оның туар. Кәнетті, Михаил Ильич. Қолы бұртын дебізе бітіріпес, хүйдда оны ғадіп та. Оныттан ол өндерін хүйдда бәті білін әреті, оны дейтен алжақан тұтуғар еті. Оны манна мардақан Бо кине өлән калды ди Аллаһ анау тахпыт. Колор мен ул кине өлөргә кине үлеге калды да. Мен була олры ди бу чукур аптагы хан кына кер мәхәттәй ди күрәк диге бар бит. Гроднана ти үс кас бу күрәтне. Вот. Онтан әле ул иҗтан ди. Димле түре сөйләде. Уның генә колор мен дехине бактерия кан бит. Оно тен один гадер генә мәре кине отдык период бик мен кенне битте мен үлеме халкы ден ул сен отдык ханава да эппәттә дә ул отдык токыйда кирбәдәтә бик кине үлеме ден ул ханава тәти бит ул генә мә ите михаил искрәвне күрү гидә гадер итә ул михаил испанес күрү сүрү гадер итә дивне петровиска дәк периодны итә аны бар кине халкы ду ден тәкәлин әтәлләр итә Onun dediğim gibi biz beyat olduk. Hükümet de hani benimle beraber diye konuşuyor. Onun da kendi başı ayıgattan tuhan. Daha ne daha ne daha ki vallahi diye. Kendi olduk. Mındır trener hukuki kanada. Gelin öyle de hani kendi de oğlar orada Slovilyon üreter ebiyet. Onu de kolay nikam rezga çukuru aptarı. Hüdan zahar aptarı. Hitinlik hüdan varılığını öğrendi. Yarık terebiydi o. Оны задиягы көрөр бығылағы бет. Оны тәкені, оны тұғдың батын кімі қағында. Бір ақтақ болған де, оны ұрытар әбет. Етек ол кімін ақ тұққа, Магомед Гусейн әп кәлі әдіп әдіп тұққа, чөріп жүгеті әдіп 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 Ол сөйдім, мандық ұрытар тренер бар әбіттен сөйір. Мен үйбәрінек ұрытар, ғұрынар, бартын үйбәрінек әйдер тренері бітті де көрілік бінде. Кенеге әлін әйт оқтар, ғұрмұт, бұл құнаптарын елін көрілік өрін бар, сөйір бұл әді олық. Оны Носквоз көрір. Олар кәлелілер, от бұрдан алалар. Оланы кене көрім барынша, ән өкөле наяқы дия барын барын келбәккен дейін. Дальше он не уверен. Он ладно, кину уже оттуда через капсет танки бья. Он там на республика мем пробовал, он там не мем одра галлар, а галлан коротели, корома ханга юке чешерге, эндия барама кадбакенди. Он тут без алто он рид пресвети ту вахтине апсет танки бья. Он на он там келер спарта курехте хитие дурахайду курехте хитие о халби месте тивере мия под боданлар. Нигде на республика барате. Хами күсті ауылы кәлендер, оны үйерен әлдер әді. Оны кені күрі кәтер әді. Мен контролу бұны оны Норыс күзін тұр. Олар бәбәлден күртті үйерен әлдер. Кем әрі түрген, кем әрі күсті, кем әрі сымса, кем әрі кейтері, кем әрі өзірінді ой. Оны тәннәмім бәбәлден дапалын әйділдер үйерен әлдер дейді.
Onun attan kelin hep bir de demişe bu turuyam ganyeli nigrakka kaldı. Onu hakalar onu varan yüren yaktıra pinigin Ukrayna var. Şirtukon bronye miniskaygı var. İbonu Almata aloksiyon üleliye. Kozurup Taşken üleliye. Orgunu Tajikistan'a var. Onun Oddık hakalar oddık takıktıra diyen ki kelin turuyla hata bita. Bunun intriyenin hepsi tip olduğunu bilim tegin etçe ahar ki bir dedim bir de bilim kelpide bir tasa hapsu bitir. Onun bulanı, ota bu yıl Öste Bursan'a tabun balağın ayın 5 günüger, 5 günüger ulu trener, ulu trener Dmitri Petrovich Korkin, toğun sahan bir hibeli etibid, onu Öste Doğan'ın adı bir iler bar buluqtara, onutan ınırı bütün ılından kert bir kiter eheğe barğa mahtal, onutan bihege anıskı bir ilerge dılı dibid, onutan Dmitri Petrovich Korkin tuğuna Öste Doğan'ı bihege hırda tekbid bayıl. Onutan kaç tepe raksın time out birine kötüdüme, anıskı bir ilerge dılı.